Ағбандағы чонға хабысчаң устаныс чыл сай август айда школазар чол чӧрім чарлапча. Андағ айланыс городтағы чуға хоныхтығ, кӧп палалығ паза сидікке кір парған сӧбірелердегі палаларны школаа тимнеп алар ӱчӱн иділче. Андағ пӧгіннең республика кініндегі идінҷектерге 29 кізее ай ортызында ӧнетін пічіктер ызылған. Хайзы ӱндезіп, пу тусха канцелярия ниме оларын ағыл салған. Социальный полызығ пирҷең устаныстың тоғынҷылары оларны хаптап салғаннар. Полған на хапчыхха альбом-тетрадьтар, ӧңніг чаҷыннар, карандашнаң ручкалар, пір сӧснең, школаа иң кирек нимелер салылған. Анаң пасха кибізіктер, школьный форма, паза ӧӧтіктер, спортивный, паза туфлялар, оолағастарға, хызыҷағастарға. Пастағы сентябрьға тимнебізерге кирек 2500 паланы, олар, хайди тигі, малообеспеченный, аар чуртапчаң палалар, аар тусха кір парған семьяларның аразында. 2500 пала. Возраст оларның 6 частаң сығара 18 часха кире. Пастағы класстаң паза халғанҷы классына кире палалар. Ӱгредіг чылы алнынҷа улуғ нимес хабызығны сӧбірелерге алалынҷа читірчелер. Сағам оларға канцелярия ла пирілче. Ирткен чылларда городтағы чон школазар чол чӧрімге ӱндезіп, олған-узах ана кип-азах, ӧӧтіктер ағыл салҷаң. Пір туста мында кискендеҷе чахсы кӧрімніг кӧгенек ыстаннар пір кабинетке толдыра чыыл парған. Пӱӱл анда хабызығ иділгелек, тус ам даа пар. Школазар чол чӧрім 30 сентябрьға читіре иртер.